hkying nan nga ja la, ja ja, bra bra, chyeju hkam la ai shaning re, ndai hku re ra. Shaning nan shaloi kachyung sai kaw na wa, dingdung na sai, dingyang na sai. Dai ni shaning nan rai majaw, anhte hpa rai na, zet zet ja ja, bra bra. Anhte rai. Shaman chyeju hkam la shaning re. Praise the Lord. Dai ni anhte shaman chyeju hkam la shaning re. Dai ni tup na sumli wunli, mi yet jan anhte yawng lu sai. Praise the Lord. Hku re. Shaman chyeju lu sai ni a myi man gaw, galoi mung hpa rai na, mani sum sai, bai, pyaw ai hte rai nga. Nanhte a myi man ni hpe hkum kachyung da sanu, dai ni kaw na gaw, n di na, mying nga ai. Myen ni ngu tim, 24 chyawng, 32 chyawng, i, hpa hpye pyaw ni a. Hpa baw da, dai ni anhte gaw Yesu Hkristu a hpung re. Yesu Hkristu hkumhkrang re. Dai ni Catholic ni rai rai, Anglican ni rai rai, anhte Hkalup Hpung ni rai rai, Yesu Hkristu hkumhkrang kam ai ni rai. Yesu a marang e sumsing mungdan kadai na n lu ai. Dai ga, dai ni anhte gaw church, congregation, Yesu Hkristu a hkumhkrang ni re, shaman gup tsup ai hkumhkrang re, anhte Yesu Hkristu hkumhkrang re, shaman chyeju hpring hpring lu ai ni anhte re. Nanhte dai ni yawng hkra shaman chyeju hpring hpring lu ai hpung masha ni re. Praise the Lord. Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung shaman chyeju jaw mayu ai re. Dai ni nanhte anhte hpe shaman chyeju Karai Kasang jaw ai. Dai ni anhte chye hkam la ai. Karai Kasang gaw nhpaw n-ya n daw n hta nang hpe shaman ya mayu ai. Nhpaw n-ya nang hpe shaman mayu ai. Shaman mung shaman taw nga. Kaja dik, n kaja dik nang hpe shaman taw taw nga. Dai rai yang, dai ni anhte Karai Kasang a lam hpe, Karai Kasang a masing hta, New Year mung Karai Kasang a masing hta shang lu na matu, grai ahkyak ai, grai ahkyak ai. Dai ni anhte, nanhte ni, New Year a masing hta shang lu na matu gaw, nang hta Yesu Hkristu ngu ai wa n nga yang, gara hku ten New Year a shaman ai lam n lu ai. Dai rai yang, mi sha na du kaba tsun ai, shaning nnan du sai kaw na gaw, da masha asak lani mi gaw hpa rai ta? Lani mi gaw hpa rai ta? Kaba mat wa hte maren, kaba ai ni mung kaba hku, kaji ai ni mung kaji ai hku, shaman chyeju Karai Kasang shaning shagu, shaning shagu, shaning shagu, na matu shaman chyeju hpa rai ta, tawn da ya. Nang hpe n bang ya, nang na rai ta, n bang ya. Na man e tawn da yaw. Nang hpe maw e, lakau e, maw na sumpu na jak kau maw, ngan bang ai. Karai Kasang a na man e tawn da ya. Ndai tawn da hpe nang gaw Karai Kasang ra ai hku nan dai hpe hpa rai ta? Hpa la ai she rai. Nang Karai Kasang ra ai hku, galaw dai hte ra, shaman chyeju dai gra. Shaman chyeju hte dagam dala nanhte a man e rai tawn da ya. Shaga madat jang shaman chyeju, shaga madat jang dagam dala. Dai hku se. Dai majaw shaning tup na shaman chyeju ra ai ni gaw, Karai Kasang a mungga hte maren nga na nga yang, shani mung wa tim lu na, shak wa tim lu na, nta wa tim lu na, ip wa tim lu na, lawt wa tim lu. Ahkyak ai gaw, anhte nanhte hta mungga nga ai. Dai ni shaman chyeju nang ra ai. Karai Kasang ma nang sha na gaw, nang shawng ya. Rai timung, Karai Kasang gaw grau ai shaman chyeju hpa rai ta, jaw lu. Htani htana shaman ai chyeju jaw lu. Anhte mungkan masha ni tam ai gaw, ngai si du hkra lu sha na hte tam ai gaw, Karai Kasang jaw ai shaman chyeju gaw, htani htana. du na shaman chyeju re, htani htana nga pyaw na shaman chyeju re. Mungkan ga ntsa mi sha chyu kaba san sai. Kaning hte kaning kaba wa, kaba wa, kaba wa rai gaw, ndai shinggyim hkumhkrang gaw Karai Kasang a n mu lu ai hkrang hpang hta, the image of God, mu lu ai shinggyim hkumhkrang hta n mu lu ai Karai Kasang a hkrang a rai da. Mu lu ai hkrang, mu lu ai hkrang gaw asak rawng ai hte maren, n mu lu ai hkrang gaw mung asak. Dai hpe dai ni na hkum hkrang na matu, shara kata da ga gaw, Christmas shaning nnan hta, shaning nnan hta, anhte hta lajang da na shaning nnan hta shang na, dai shaning nnan a na, tsun ai jang, dai ni anhte a myit masin hkumhkrang wenyi, gara hku lajang na sa wa na, ngu ai ga gaw hte, dai ni Karai Kasang a mungga hpe hten shara. Mahte laika daw kaba 24 daw kaji 44, dai ning na gun zup rawt jat na hku ga gaw ni. Maning gaw, rawt u, htoi chyu u, nga ai. Dai ning dai ga baw na hpe shata mi tup shara hpyi hpyi ai. Ndai gaw hpa baw ta? Dai rai nna, nanhte mung chyip chyip rai nga mu. Dai rai nna, nanhte mung chyip chyip, ထိုကြောင့် သင်တို့သည် ပြင်ဆင်လျက် နေကြ။ Dai ning na anhte a shaning nnan hta, anhte gara hku na myit masin hkumhkrang wenyi hpe chyip chyip rai na, la nga ai. Dai ning na anhte gun zup rawt jat na hku a ga gaw re, Church Council jahkawng hpe n du sheng sha gaw galoi ma, vision hpyi ra ai Karai Kasang gaw. Karai Kasang gaw anhte vision hpyi ra ai, shingran hpyi ra ai. Karai Kasang gaw gun zup rawt jat nawku hpung a ga baw gaw, dai rai nna, nanhte mung chyip chyip rai nga mu. Dai rai nna, nanhte chyip chyip rai nga mu. Hpa baw chyip chyip rai ta? Chye ga. Tasha chyip chyip rai nga mu nga gaw, hpa chyip sin ai. Dai ni anhte htani htana wa nga lu na Yesu Hkristu gaw, nambat lahkawng lang ngu na, yu wa na nhtoi du wa magang ra ai majaw, nanhte chyip chyip a rai ta? La nga mu. Aten daw hpe mada yu yang, grai n shawp ai gaw, dai ni anhte asak sa hkrung na re. Grai, aten daw gaw, manu mana n shawp n kap re ai aten hta dai ni anhte asak sa hkrung na re. Rai yang, dai ni anhte a hkumhkrang myit masin chyip chyip rai na n la nga rai yang, Yesu Hkristu yu wa ai ten hta, nang Yesu Hkristu woi la gaw n lawm na. Dai ni shaning nnan hta anhte dai, grai chyip chyip rai sai, nang chyip chyip rai sai. Dai ni anhte grai ni du ra sai. Karai Kasang gaw anhte hpe shaman na rai, hpa rai na, shaman chyeju tawn da, shawng gaw tawn da, ndai hpe shaman chyeju, ndai hpe dagam dala tawn da. Nang Karai Kasang ra ai hku nga jang, shaman chyeju gaw gra. Gade matu sa hkrung na, Karai Kasang matu sa hkrung. Ni shang ai tsun sai. Anhte shinggyim hkumhkrang kata kaw e Karai Kasang a hkrang bang da re ai majaw, shinggyim hkrang mung asak hkrung ra ai majaw, hkum sai ashan rawng ai majaw, shawt sha ra. Dai hte maren, Karai Kasang a hkrang gaw n mu lu ai, rai timung, Karai Kasang a mungga. Dai ni anhte shawt sha ai, ndai hkumhkrang ndai hkum nga lu na matu, lani mi calorie 500 sha ra, shaloi yang ya mai nen zawn e na hkawn lu, hkawn lu, shaga lu. Dai hte maren, na hkawn lu kata kaw nga, na hkumhkrang kata kaw nga, Karai Kasang bang da ya, Karai Kasang a hkrang na shawt sha, n mu lu shawt sha, gade shawt sha, Karai Kasang a mungga. shadawn chyit na nga, masha langai mi 50, 50, 40, 40, 70, 70, 90, 100. Ya hte ndai Facebook kaw rai nga, sara Tingkawk yawng, 112 ni rai sai. Hpung sha ni shaman ya taw, 112 ni. Karai Kasang a shadawn chyit na hta nga ra ai, dai ni anhte ndai shinggyim hku. Ndai shinggyim hku hkra si mat ai hte rau, Karai Kasang a hkrang gaw Karai Kasang hpang de bai wa ai. Karai Kasang a hkrang gaw Karai Kasang hpang de n wa jang, htaw, Satan woi mat wa ai de sa wa ai. Dai ni myit yu ga, nang si mat jang, nang si wa jang, na kraw lawang kata kaw rama Karai Kasang a hkrang gaw, Karai Kasang kaw rai sai hkrum, Yesu kaw rai sai hkrum, shing rai Satan kaw naw rai nga kaw, dai ni myit yu. Dai ni myit yu. Anhte myit di mat sai, kaw na n chye sai. Ya myit naw hpaw nga yang, nang myit ra re. Nga nga mung si ai, lami kaba mung si ai, nem si ai, ram mung si ai, hpaw mi mung si ai, dinggai dingla mi mung si ai. Ya si ai hpe kata yaw, ramma ni grau si ai. Hpa majaw, grai hten za kaw sa rawng ra majaw, n si ging ai sha si ni grai law. Namhpa madu masha majaw si mat ai ni grai nga, ramma ni. Ngai hpe sara tsun ai. Htaw jaw bum de, jaw bum na kaba wa nta yu na, ga de sa kaba nga na ram ni si law. Hpa majaw, hpa majaw. Dai ni nang anhte hpe myit yu na, nang ni naw mung nga, asak naw hkrum nga, nang kap shawng ai Karai Kasang de na, nang kap shawng ai Yesu Hkristu nang kaja wa nang hpe rau nga nga. Dai ni shaning nang na dai ni. Dai ni lam jai mi nawku jawng sa pa shi lawk hpang di na. Nang kamsham ai Karai Kasang hpe nang ga sadi hte rau nga. Karai Kasang gaw ga sadi dung ai wa re ai. Shi hpe sadi dung ai wa hte shi nga. Dai majaw, nambat langai hta, shara hku na tsun mayu ai gaw, dai ni anhte New Year hta e, anhte shajin da na lam sanit hpe tsun. Dai ni gaw lai galu galang nna tsun dat ai. Shaman chyeju mung du sai re majaw, dai shaman chyeju dai hpe n tap na matu, num htet ga, yu sanit. Nanhte chyip chyip rai nga mu, nga yu sanit. Langai gaw hpa baw ta nga yang, makamsham. Nambat langai gaw hpa baw ta? Makamsham. Rai ja ja tsun yu ga, nambat langai gaw hpa baw ta? Ya makamsham dai hte sa wa sai. Karai Kasang gaw tsun ai, makamsham nga yang ngai n ra ai. ယုံကြည်ခြင်းမရှိလျှင် ဘုရားသခင်ရဲ့ အစိတ်တော်နဲ့ မတွေ့နိုင်ဘူး။ Makamsham nga ni hpe shi n yu na, majaw mi kam ai, shi n ra, hpa Sam su na kam ai, hpa di na, Karai Kasang su na lu lu, shi chye na, na wa majaw mi su kam ai, chye. Anhte lu le daw lu, Karai Kasang hpe. Makamsham nga ga ai, grin ai, tengman ai, makamsham anhte a rai. Tengman ai makamsham e kam na nga yang gaw, Karai Kasang a mungga na nang kaw rai na, mungga a makamsham. Roma laika daw kaba 10, 17 hta, makamsham mung gaw na la gaw na re, na la mahtang gaw Hkristu a mungga re ai. Chyum laika gaw dai hku ati aja tsun da ai, majoi masu n re. Makamsham mung gaw na la gaw na re, na la mahtang gaw Hkristu a mungga re, dan gaw makamsham gaw mungga re. Nang gaw makamsham nga jang, na makamsham gaw rai ta, jaw na. Nang gaw makamsham nga jang, na mungga, na makamsham n jaw na. Na nang kam ai gaw Karai Kasang a nta daram sha. Mungga marang e Yesu hpe kam ai hte daram sha. Dan dan nambat langai, mungga. grai ahkyak ai. Mungga ni ahkyak ai. Mungga langai mi gaw na a makam masham a hkridun tai. Ndai mungga ndai hte nye a makam masham a npawt nhpang ni? Ndai kabu gara shiga nye a makam masham a npawt nhpang ni? Nang Yesu Hkristu a kamsham galaw ai lam, Yesu Hkristu hkye hkrang la madu re law, kamhpa law, ngu ai mungga nang na yang she, dai mungga dai wa na a kamsham tai. Dai ni anhte mungga dai hku i gaw rai nga ai hku, shing n rai yang, nang kamsham ai gaw kanu kawa Hkristan tai na, nang sa tai ai kun? Dai ni anhte myit yu mu. Dai hku makam masham gaw kanu kawa ni tsun na, hkalup hkam na Hkristan tai ai rai yang gaw, dai hpe makam masham n mu. Makam masham gaw nang nang kam ai. Hpaw, Karai Kasang a mungga nang lu la na, Yesu hpe kam lu ai ni masin rawng ai dai hte. Nambat langai, makam masham jaw ra ai. Rai nanhte makam masham jaw sai kun, n jaw shi kun, dai ni myit yu mu. Ngai kam ai gaw, i gaw rai nga kun? Grai n rai shi ai nga yang, Mesha hta maskala gindan nga ai lu, atsam a chye na ga, shata mi re. Anhte galoi mung, ndai buga hpung ni galoi maskala training nga ai. Dai ni gaw hpung sha ni, hpung up sha ni sa train na jaw ma. Anhte hpung masha ni a maskala training lungga nga jang, gun zup ra jang, nang gaw hpung dai ni nga, langai gun sa na, marai ngai gun re, ma htu, da ma htu. N ra ai, ngai n ra ai, n ra ai hte makam masham hte galai sa kau ai. Kaja wa chye ai wa ya kan chye. Makam masham n chye sha, Karai Kasang hpe kamsham ai gaw, hpa machyu n pru. Anhte gun zup ra jang, nawku hpung ni gaw, shaning shagu, April, May, May, June nga jang gaw, anhte ndai church disciple nan nga, dai gaw lu, nang hkrak sha chye nga. Nambat lahkawng, Madu hte aten la ra. Dai ni shaning nnan kaw na, nang makam masham jaw sai, Madu hte aten la. Madu hte aten la ga. Madu hkum kye, hkum kawng kye dum. Ngai dai hku re gaw, ngai dai hku re gaw, hkum kawng kye, dai sa wan ai, yak hpa re. Yesu Hkristu hpang hkan nang mayu ai ni gaw, tinang a hkum hpe n myit kau ra. Luka laika daw kaba 9, daw kaji 23 hta. Nye hpang hkan nang mayu ai ni kadai rai timung, tinang a hkum hpe n dang kau na, tinang a wudang hpai let ngai gaw hkan nang lu ga. Yesu tsun ai ga re, Lat Awng tsun ai ga n re. Yesu dai hku tsun ai, Yesu hpang hkan nang mayu ai ni gaw, tinang hkum hpe hpa rai ta? Ai sara mara gaw mana ai bu sang ai, tinang a hkum hpe n dang kau nga gaw, mai ma mai byin ai. Mungkan myit hku myit ai jang, mai ma mai byin ai. Rai timung, Karai Kasang gaw n mai byin ai, byin hkra hpa rai ta? Galaw ai Karai Kasang re. Praise the Lord. Karai Kasang gaw, nang n mai byin sai nga hte hpa rai ta? Galaw ai re. Dai ni anhte n mai byin jang, kadai kam ai rai? Dai ni anhte n mai byin jang, kadai hpe kam ai rai? Re. Dai majaw hte hkrup sha ai, jau jau na kam yang hkrup sha na lam hpa mung rai ta? Karai Kasang hpe lau lau na surrender, God surrender. Karai Kasang wa e, ngai sum jaw sai, nye dinghpyen myit hpe ngai tawn kau sai, nang hpe ngai myit masin mahkra hte kamhpa mane madat sai, ngu ma sai. Karai Kasang nang n dang di lu hpe lu galaw re, i kam ai re. Karai Kasang nang n dang di lu hpe hpa rai ta? Dai ni anhte galaw yu nhthe n dang jang, kadai hpe kam ai? Nnan gaw na Karai Kasang hpe kam jang, hpa tsun na lam ngu. Myen ni ngu tim hkalup hti ma ami da, ahtu galau jang hte Karai Kasang hpe hpa rai ta? Shaloi jang aten ladaw na, duk hka ai aten ladaw hpa rai ta? Na. Jau jau na Karai Kasang e dum ai yang du hpa, lam n nga. Jau jau na Karai Kasang n dum yang, wa wa hpa jang na agan da ya ngai n zawn. Nrau baw ja du ja ai majaw, Karai Kasang gaw myit rem na lahkawng mawdaw ga galau na dup jaw kau ya jang she, chye na jang gaw ngai dai hpang hkrat ai. Moi kaw na chye na rai yang, gade sha daw mung n daw na, gade sha shaman lu. Dai majaw Karai Kasang hte ahten la ra ai. Nang hpe hpan dan hpan da Karai Kasang hte nang hpa rai na, ahten la ra, ahten jaw. Na nang mungkan ga n sai, na nang gale pru wa na nang nga ai zawn hkum shadu. Karai Kasang anhte hpe hpan tawn hpan da na nga ai re, ngu hpe kalang kau, shaloi nang a lu ai wa rai na re, praise the Lord. Nang a lu mayu jang Karai Kasang hpe aten jaw. Karai Kasang hpe aten jaw na gaw, galai nga rai timung, Lisa hpe aten jaw na gaw grai law. Facebook hpe aten jaw na grai law. Facebook chatting gaw, je n rau tim, ya nang jang gaw, lusha gawm re, lusha gawm re. Dai ni, nambat langai anhte shaning na hta Wunsa Rawt Jat nawku hpung sai manam ni hpe tsun yu, Karai Kasang hpe hpa rai ga, aten jahpawt na jang, matsi shim ai, matsi shim ai shara, Mahte 6:6 kaw mada yu shaloi, matsi shim ai shara gaw Karai Kasang gaw, n mu lu ai shara, simsa ai shara gaw Karai Kasang gaw. Anhte Hkalup Hpung ni a revival gaw simsa lam gaw, simsa. Hkalup Hpung ni revival byin dik sai nga na malai simsa dik sai. Matsi shim ai shara gaw, Karai Kasang hte langai hpe aten na, dai gaw Hkalup Hpung ni a revival byin dik sai. Yesu Hkristu a revival grai byin ai. Yesu Hkristu a revival grai byin ai. Dai revival byin na matu revival relationship gara hku galaw ta, matsi shim ai shara gaw, hau, nang kahtawng, nang kata kaw sa na, kadai de hkrum ai ta? Wa Karai Kasang. Dai majaw Karai Kasang hte aten la shaloi zim ai, aten la na anhte kanawn tsun ma. Nang shaman chyeju lu na nang rai ta? Lu na, n hpaw, n ya, n daw, n hta nang shaman chyeju lu na. Praise the Lord. Nang hpaw hkum ga. Nambat masum hta, kyu hpyi nga. Kyu hpyi ngu gaw Karai Kasang hte aten la ai. N sa sa ai lam ni. Kadai wa n sa n sa ai, lu nga ai ta? E, shai, n sa n sa. Mani sha maw maw yan, naw naw, naw naw yan e, Tora Yetu kan gaw, kai nan n sa sa, pyeng yu mu ngai shan e yu taw, rai, langai lahkawng masum a prung. Htaw nye kasha kaba maw maw, nang gaw galu law shawng du. Htaw naw naw shi hta lai me kaji sai nang gaw, manit ni dang lu tsim ai. Manit lahkawng rai jang kadai, kadai lu tsim na lam n nga. Anhte na shinggyim hkum hkrang, asak hkrun lam du gaw n sa sa ra rai yang, anhte wenyi asak hkrun lam du gaw n sa n sa ra ai. Kyu hpyi ngu gaw n sa sa ai lam rai. Kadai kaw na n sa majaw ka da, Karai Kasang kaw na. Ya anhte gaw ndai chyum myit kau kau rai, ndai kata wa hpa naw rawng nga ta? N mu lu ai Karai Kasang a hkrang, n sa marawp ra nga ai, Karai Kasang kaw na n sa marawp ra nga ngu hpe anhte mahtang kau kau lu. Nang gaw ndai langai a matu sha asak hkrung gaw, nang gaw bang da gade da, lahkawng re, nang dum ga, lahkawng re. Ndai gaw nang n sa sa jang, Karai Kasang hpe mung dum ga, nang gaw n sa sa jang, Karai Kasang hpe mung hpa rai ta dum ga. Kyu hpyi ai shaloi mung kamsham ai hte hpyi ga. Manang wa e gyit hkrang da lam mung yawng hkrai raw kau na hpyi ga. Myit asan sha hpe hpyi ga. Ya gaw, anhte ndai gaw yawng hkra matut bang dan ai hpyi gaw, Htawra wa hpe Karai Kasang wa e, wora wa hpe agyin agang shakrup kau ya rit law, dai gaw hti ai wa. Ngai madat ai Karai Kasang. Sanat gap dat jang hku, nang ning hkying gaw rai shi gaw wa ang u ga. Dan e hkying ga, yan e jet gaw, nan e gaw, yan e jet siling gaw na ban hku. Karai Kasang gaw n du. Hpa majaw nga yang gaw, mara dat ya, yin masin hte n hpyi majaw, mara n du. Mara dat ya, yin masin hte galoi mung hpa rai ta? Manau wa de seng lawng seng hkra nga nang chyu hpyi yu. Chyu hpyi ma myit lawm na n rai. Majan mi dung su she n rai. Ndai gaw hpa rai taw nga ai na, kabyin kadraw nga ai na. Ngai byin yu na chye. Mana langai mi hte byin jang, lawan tawng bang, lawan tsun kau, lawan jahkrai kau, shaloi chyu wa hpyi seng nga. Dan gaw chyu hpyi lam hpe anhte n mai shayawng ai. Yawhan laika daw kaba 15 daw kaji 7. Nang hpyi mayu, hpyi mu da. Ngai nanhte ngai kaw nga na, nye mungga nanhte kaw nga ai rai yang gaw, nanhte hpyi mayu, hpyi mu da, hpyi hte n rai. Dai majaw, dai ning na New Year hta anhte chyu hpyi ai, maning kaji mi n hpyi ai rai yang, dai ning manit mi hpyi yu ga. Maning manit mi hpyi ai rai yang, dai ning manit 2. Maning manit 5 hpyi yang, dai ning manit 10 hpyi yu ga. Hpung masha ni tsun ai na kun? Chyu hpyi na hpe e, maning manit mi hpyi ai yang, dai ning manit hpa rai ta? 2 hte jat ai. Manit mi hpyi wa na n hpyi mat ai hpe hkum galaw. Shaloi mi anhte hpyi da ai, sani wunli yawng hkra nanhte lu na, yawng lu na, htaw yang n kam chyam yu, ndai lam sani nanhte hte galaw yu, n kam chyam yu, tsut tsut garawt shaw de na rai na. Nambat ni hta, Chyum laika hti ga, shaning na hta Chyum laika hti ga. Anhte ndai gaw kahti galai hti ngu, dai Chyum laika woi hti ga rai na. Anhte hka lahku ni gaw kahti galai hti ngu hpa n re, dai Chyum laika woi hti rai, bak hpe Bible reading galaw re ai. Nang pyi shat sha n rai, wenyi mung shat sha ra. Shat na yang gaw majoi sha, Chyum laika ra yang majoi hti. Shat mung majoi sha hte na Chyum laika majoi hti yang dai hpa lu. Manu mana hti yang gaw hpa. Chye na hte n chye na hte hti ga. Shachye shachyang ai Karai Kasang a wenyi nga ai. Nang hti wa jang Karai Kasang wenyi na hpe chye chyang nga ai, dai hte maren. Oh, wuhtu wa jang, tai wuhtu wa jang, ahkying hka na sanit du hkra lana myit lu hti ai. Oh, wuhtu gaw kaba kaba hti taw. Chyum laika daw kaji langai mi byin hti. Dai rai yang, anhte gara hku sa, na a wenyi gara hku asak hkrung na ta? Shan sha shatan ram nga yu. Anhte Chyum laika mi n hti ai, Chyum laika n hti ai nga ni ta shaw yu ga, hkum shaw u. Chyum laika n hti nga ni ta shaw yu ga. Chyum laika hti ra. Hpa rai, Chyum laika n hti ai nga ni gaw, ta sharawt yu, sharawt ai ni gaw a lu ai, Karai Kasang wan e hkam la yu na rai. Dai ni hti u rai lu, shaman u. Shakawn Kungdawn daw kaba 1 daw kaji 2 hta, Karai Kasang a mungga hpe shani shagu aru yu ni gaw a lu na, ning ya ma hpe sin she awng mi daw du di ngai mana shi. E, hkau e, a lu ga law, nang kaw mungga n rawng ai, nang gara hku du n nga. Masha ni nang a lu ga, n nga hte nang Karai Kasang a mungga nang kaw nga ga re law, Karai Kasang nang nang a lu. E, dai hpe anhte chye na, hkawn hkrang ra ai. Dai majaw, dai ni anhte mungga hti ga, n hti ra ai. Yesu Hkristu hpe kam ai ni mungga n hti ra ai. E, ja ja, mungga n hti ra ai. Hkam la yin la ai. Ndai ni na anhte hkam la yin la ai. Hti ra nga hte maren hti ga. Shaloi galu lam galu kaba wa na, galu lam shawa zawn lam galu kaba wa na, n kamsham yu ga. Dinghku hta shaman chyeju lu na, n galaw sha lu ga. Anhte n chyam yu mu hta she. Chyim yu na chye mu da, Karai Kasang hpe. Hpa nga da? Chyim yu na chye mu. Anhte chyim wa n chyim ai, n chyim yang hpa chye na? Karai Kasang ngai kaja lam hpe chyim yu na chye mu. Karai Kasang ngai kaja lam hpe anhte n chyim ai rai nme, chye ma n chye. Anhte chye gaw mungkan lam sha chye. Mungkan lam gaw ndai hkumhkrang si mat jang wa sai. Nambat manga ga, kamsham ai ni shada da kanawn mazum ra ai. Fellowship with believer. Kamsham ai ni shada da hpa rai ta? Dai ni anhte hpung gaw Yesu Hkristu hkumhkrang gaw kamsham ai ni shada da kanawn mazum ai hpung rai. Ngai nta nga na, nye pra hpe ngai kam ga. Yesu Hkristu dai hku kam yang shi sumsing mungdan e nga ai hpe, hpa na n yu wa. Yu wa na shi gaw, shi a hpung hpe gawde wa re. Build up the church. Karai Kasang Sha Yesu Hkristu gaw hpung gawde na matu mungkan ga de rai ta? Yu. Ndai myi hte mu ai, myi hte n mu ai hpung kaw na myi hte mu ai hpung hpe, myi hte mu ai hpung kaw na he myi hte n mu ai hpung hte shang wa ra. Visible church, local church nga ai, visible church, local church. Ndai local church gaw lawm ai ni she, Karai Kasang mungga chyin wa, hpung wa jang, n mu lu ai. Invisible church, nyan nyan ya gaw aten lu. Universal church, di saja wa na lu sai na aten lu. Dai ni anhte shang. Dai ni anhte, nanhte ndai mu lu ai, Wunchum Rajan Nawku Hpung kaw rawng ai ngu gaw, mu lu ai, Yesu Hkristu hkumhkrang de rawng wa na matu, dai ni anhte ya shim ai. Nawku jawng mung n sa ai, nga jang gaw, nang kaw gara hku na Karai Kasang nga na ta? Na Karai Kasang gaw jaw ai Karai Kasang rai na? Yesu pyi gaw shi mungkan ga ntsa, shi hpung gaw de nga gaw, nang n sa lawm jang gaw, nang gade hpung ta? Ndai hpung hta nang a hpung a shinggan kaw nga gaw, Yesu Hkristu hte n seng. Nye sagu law nga shinggan kaw nga sagu ngai hte n seng ai ya. Dai ni a hte hpung gaw, nang gaw sagu law kata kaw na kun, shinggan kaw na kun, tsawm myit. Nawku jawng sa ga nga jang n rau. Karai Kasang nang hpe n rau ai nga jang, nang hkra hku tsun. Dai ni anhte a hkumhkrang ni, myit masin ni, dai ni du. Ehpesu laika daw kaba 5 daw kaji 21 hta rawng ai. Yesu Hkristu gaw hpung a baw re da, anhte gaw Yesu Hkristu hkumhkrang re. Dai ni hkumhkrang ngu ai, ndai Wunchum Rajan Nawku Hpung kaw nanhte nga ra, sa ra, laban shani rai jang, nawku jawng sa rit, a yaw wa dai. Laban shani na mungga hta, kwat mi tup, nanhte lu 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 sha nga mu nga gaw. Laban jawng lani mi n sa hpe, dai bat kaw na nang galaw ai sha na. Hkristu a hkumhkrang a shinggan kaw galoi ma hku na, hpaya be yau e, ku shama be yau na le. Hpaya gaw be hpe e, ku shama be yau gaw hpyi hta. Dai hpe n myit. Karai Kasang hpe shingdu dan wa jang, nang kaw yaw sa na ra ai Satan n chyi n gu de na ra ai. Dai ni Karai Kasang a, Yesu Hkristu a hpung ngu gaw, shi e shinggrup da ai kata gaw, shi a hpung shingkang de shanu da ai kata gaw, kadai n rai. Dai majaw, hpung kata gaw anhte galoi ma hkra rai ta? Nga ga, kanawn mazum ga, ngai hpa baw galaw ra ta? Dai ni Wunchum Rajan Nawku Hpung ngai hpa baw galaw, ngai dai ni naw sa nga, anhte manam hkrai re, hpung hkra manam re gaw, matu kadai wa nga. Dai ni Wunchum Rajan Nawku Hpung gaw anhte yawng hkra manam ni sa jaw na hpawng ai hpung re ai. Lani mi kadai kadai buga de dai wa na ni re ai. Dai ni anhte dai wa nga yang, na ni yawng hkra lit nga ai. Ngai kaw mung dai ni, Ndai gaw ngai hpang ga gaw sa nga jang, ngai mai gaw lit nga nga lu na galaw ga, galaw la ai hte re, galaw ya mi yawng. Karai Kasang kaw na galaw ngu nang galaw la ai she. Dai ni ngai hpe Wunzum Raw Jan Nawku Hpung Karai Kasang shangun da, galaw ai, galaw la ai hpe ngai. Ya ngai galaw la taw nga, shaman chyeju grai lu taw nga, galaw la ai she. Dai ni anhte yawng mung galaw la ai ni rai taw. Hpung ngu gaw Yesu Hkristu hpung ngu hkungga ra la ya na. Hpung kata gaw mungga de nga re. Anhte atsawm sha dai ni na, dai ni gaw Wunzum Raw Jan Nawku Hpung a ga baw shai sai re lu. Anhte chyip chyip rai nga, lam tam, ndai lam tsun da chyip chyip rai nga. Nambat kru hta, kabu gara shiga kahkyen. Anhte gaw htani htana asak hku na, anhte makau kaw nga htai ni, si jawng si mung ut marai di de sa, mai, mai, ren kam shanit, nanhte gaw Satan ni re, o wa mu. Ngai Yesu hte hkum tsun ai law, Yesu Hkristu mungkan ga na yu wa u gaw, mungkan masha hpe hkye na matu re. Anhte, nanhte kamsham ai kawt kawt ni hpe hkye na matu n re, kadai hpe hkye na matu ta? Mungkan masha yawng hkra hpe hkye na matu. Lit, kadai gaw lit na? Dai ni anhte kamsham ai ni gaw lit. Yesu Hkristu nanhte gaw hpung sa nna, special Kawa Kasha chye pra ai Wenyi, ye a baptisma jau. Mahte laika daw ba 39 hku na. Dai ni nang htani htana asak hku sai Karai Kasang sha, htaw rai n lu shi de tsun na. Dai sha na dai ni anhte hpung hta rai n chye na, shi na chye na lam, chye na lit nang kaw rai na. Dai ni anhte hpung masha ni hta, makam sham atsam n chye na, shi na chye na lam tsun ga. E manang wa e, dai ni nawku jawng sa ga. Laban shani rai jang, e manang wa e, dai ni anhte ndai gaw e nang hte anhte rau chyu hkri ga. Rau sha, marai lahkawng masum, chyu ai hkri e. Galaw ga. Nambat sanit a, tinang a hkumhkrang myit masin hpe bai san dinglik, tinang a myit masin hkumhkrang wenyi hpe bai san dinglik, kawk pyan ai san sin shi. 1 Htesaloni daw kaba 5 daw kaji 23 hta, nanhte a, shi ga da, 1 Htesaloni, 1 Htesaloni laika, daw kaba 5, daw kaji 23. Ngwipyaw ai npawt Karai Kasang nanhte hpe hkum dinghkum shachyoi shapra nga myit ga. Anhte a Madu Yesu Hkristu bai du sa ai shaloi, nanhte a wenyi myit masin hte hkumhkrang ting gaw mara n kap hkra bau nga u. Ya Yesu Hkristu made na yang du na, loi gaw ngai man n chye. Mungkan e, yakhak manghkang rai law wa sai, mungkan e, ndai zawn re lam ni rai law wa sai, nga jang gaw, Hkristu du na gaw dai chyinghka lam kaw sha rai sai. Dai ni anhte a myit masin hkumhkrang wenyi ni hpe kalang bai jet lu ai. Anhte a myit masin hkumhkrang wenyi ndai gaw, mara kap ai hkumhkrang rai nga kun, myit masin rai nga kun, ngu lam hpe, dai ni myit yu na sa hku. Kadai rai tim kaja gaw n lu galaw na re. Kaja masha kadai nga nga, hpung hkra nga nga, dingman ai dinghpring ai kadai nga nga. Rai tim, dinghpring hkra galaw ya lu kadai nga na, Karai Kasang nga ai. Ndai hpe ndai nam sadi hte kam ai rai yang, dai ni anhte shaning nan kaw na shaning dum hkra dai ni nga hpe chyam yu ga. Ndai lam sin, nambat langai, makam masham, teng nga kun, teng nga kun, nambat lahkawng, Madu hte aten la nga kun, la nga kun, nambat masum, Madu hte chyu hpyi nga kun, hpyi nga kun, nambat mali, Chyum laika hti nga kun, n hti nga kun, nambat manga, kamsham ai ni shada da, kadawn mazum hkam nga kun, nambat kru, kabu gara shiga gat hkai nga kun, nambat sanit, tinang a hkum hpe bai sawn dinglik yu nga kun, ngu na hpe, ya ndai New Year, masha chyu hpyi la ga nu, dai chyu hpyi n prai mayu yang, ndai lam sanit hpe hpa rai ta? Ndai lam sanit hte anhte sa jang, mi chyu hpyi da yawng hkra hkum tsup. Mawtaw n lu ni yawng mawtaw lu na, dai ni anhte wunzup rajan ni hpyi nga, nawku jaw, Karai Kasang jaw na, praise the Lord, jaw na, jaw na, Karai Kasang. Jaw mayu jaw nga ai, nsen kaw na jaw nga, jaw mayu jaw nga. Rai timung, anhte, dai ni ndai lam sanit hku rai nsa shim jaw, dai ni dai naw nga jaw nga. Dai majaw gaw, dai ni tsawra hkungga ai ni wa hpung na mi e, shaning nnan hte, dai majaw nanhte gaw chyip chyip rai nga mu. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.